Her günä ekmek. Nicä Hristos. Zerä kimi Allah öncä tanıdı, onnarı kararladı benzär olsunnar kendi Ooluna. Romalılara 8-ci baş, 29-cu er. Küçükkän yazıcı Brüs şaşarmış yazıdan apostol Petrinin laflarına, neredä o çaarêr herkezi savaşsınnar olmaa nicä Adam İisus Hristos. Brüs yazêr bölä: Bän düşündüm, ki bu diil dooru. Zerä Petri çaarêr bizi olmaa nicä Hristos, kimdä hiçbir günaa yoktu. Nicä bu var nicä olsun? Bän annayamazdım, nesoy Allah bizdän bu kadar çok vardı nicä istesin. Bän annêêrım, neçin Brüsä bu laflar Bibliyadan görünärdilär ayıp. Zerä biz, olarak günahker adamnar, kuvetsiziz. Kendi başımıza biz hiçbir zaman olamayacez ölä nicä Hristos. O kadar ki, biz diiliz yalnız. Allahın uşaklarına verili Ayoz Duh. O verer kuvet Hristosa benzemää. Bu üzdän hiç diil lääzım şaşmaa, ki apostol Pavel yazêr bölä laflar: Kimi Allah öncä tanıdı, onnarı kararladı benzär olsunnar kendi Ooluna. Allah başaracek bizdä kendi işini, bizdä yaşayan Ayoz Duh aşırısı. İnkaat olarak Allahın işinä üreemizdä, biz halizdän başlêêrız benzemää Hristosa. Ne kadar raat bilmää, ki Allahın yardımcı Duhu her kerä bizimnän.